Tenemos muchos loritos por aquí que están haciendo una bulla terrible. Pero ellos están buscando un sembrado de maíz que por aquí cerca está para ver si comen, pero estamos rodeando, entonces miren, se fueron. Se fueron porque estamos cerca, pero ellos van a volver seguramente después, porque por aquí cerca hay maíz, entonces necesitan comer, deben estar con hambre. Son bien ruidosos. ¿Los vieron? Miraron los loritos y como ya se fueron, nosotros vamos a estar por aquí viendo qué pasa. Al fondo se escucha un gavilán. Se cayó el gavilán. El gavilán come pollitos y también otro tipo de aves, va a los nidos y rapiña. Esos amigos, me despido, espero les guste este pequeño video acerca de los animalitos aquí en las fincas.